Perkenalkan, saya Muhammad Ilham Aditya, NPM 1780740122. Di sini saya akan mempraktekkan bagaimana etika batuk dan bersin yang baik. Di sini saya menggunakan alat yaitu masker, lalu tisu. Yang pertama kita lakukan untuk mempraktekkan bagaimana etika batuk dan bersin yang baik, yaitu kita harus terlebih dahulu mengetahui bahwa batuk dengan menggunakan tangan kosong seperti ini tidak dianjurkan, mengingat kuman tersebut akan menempel ke telapak tangan, lalu telapak tangan kita akan bersentuhan dengan barang ataupun manusia. Yang kedua, saya menggunakan tisu. Cara penggunaannya simpel, yaitu dengan menutup mulut dengan tisu ini secara rapat seperti ini. Lalu tisu ini dilipat, lalu dibuang ke tempat sampah. Kemudian yang selanjutnya, yaitu dengan menggunakan lengan baju bagian dalam dengan menutup mulut seperti ini. Pertama kita hanya menggunakan tisu, ini tetangga saya, lalu saya ini adalah salah satu contoh. Demikianlah video dari saya. Saya harap bisa bermanfaat bagi kalian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.